Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Тунсыко юалляськонъёслэн йылпумъянъёсыз кивалам шедизы. Шаерын улӥсь егитъёс пӧлысь 72 процентэз «Мон Россия Федерацилэн, Удмурт Элькунлэн гражданинэз» шуо. Бӧрысь мынэ выжы калыкъя астэ шӧдон. 18 процентэз верало: «Мон удмурт, мон ӟуч, мон бигер». Куинетӥ интыын улон интыя астэ висъян: «Мон Россиын улӥсь, мон Удмуртиын улӥсь». Та 2013-тӥ — 14-тӥ аръёсы ортчытэм юалляськонлэн йылпумъянъёсыз. «Мон юнме соос бордысен» программазэ ӧй кутскы. Толсурлэн кутсконаз шаерын улосвыл куспо удмурт егитъёслы сӥзем «Удмурт-а мон» форум ортчоз. Малпасько, сӥземын со ӵапак кыкетӥ интыын сылӥсь малпанэз вылэгес тубытон понна. Озьы-а со, юалом радъясезлэсь. Туннэ студиын Татьяна Ишматова, Удмурт Кенеш ассоциацилэн вице-президентэз. Ӟечбуресь! Умоесь. Форум сярысь вераськом нырысь. Вот тӥни та форумез кылдытон малпан, со йырын кемалась бергам малпан, яке со кыӵе ке лыдпусъёсын но, юалляськонлэн опросъёсын герӟаськемын? Кулэлыкез солэн, вот кытысь потӥз кулэлыкез? Ой, татын туж, та форумез дасян бордын, конечно, туж трос бадӟым уж но, со дыре ик туж бадӟым куректон но, сюлмаськон но. Нырысь ик верам потэ, трос гинэ ужрадъёс удмурт егитъёс понна ортчытъясько, шуом, со «Шундыкар» лагерь но ведь. Вал ини, куке егитъёсъя министерство ужа вал на, и соку нырысетӥзэ «Шундыос» ортчытӥзы вал егитъёслы, удмурт егитъёслы сӥзем форум. Но жаляса верано, луэ озьы, что тросгес пыриськыло студентъёс, бадӟым классъёсын дышетскисьёс, соос егитъёс ке но, но мон соосты кӧня ке пичи пиналъёсгес соос луо на, ё ведь. Нош со егитъёсмы, кудъёсыз туннэ нуналлы ужало, пӧртэм удысъёсын асьсэды утчало, шуом, и кудогез шедьтэмын ини, соос палэнэ кылё асьме мерлыко движенилэсь, соос палэнэгес кылё удмуртлыклэсь но. Котькудӥз ас понназ мар ке тырше, но сыӵе мылкыдзэс яке огазеясь уг сюры, яке асьсэлэн мылкыдзы ӧвӧл ведь, соослы кельше, соос асьсэ удысазы азинско шуса, кытчы ке пыриськыны на ведь со дыр но кулэ, мылкыд но кулэ. Со нырысетӥез. Кыкетӥез, трос форумъёс пӧртэм ортчытъясько на Россиын но, Удмуртиын но. Но нимаз сыӵе, куке вылӥ статусэн, шуом, со форум, кытчы со площадкаосы кытчы лыктыны быгато туала кивалтӥсьёс, пӧртэм удысъёсысь азинскись адямиос, сыӵеосыз, жаляса верано, тоже удмуртъёс понна ӧвӧл. Милям луо сыӵе обособленной площадкаосмы, кытын куспазы гинэ егитъёс кенешо, яке, ну, удмуртлыкен герӟаськем адямиосын пумиськыло. Нош потэ вал кызьы ке но со сообществоез паськытатыны, шуод-а, мар-а. И асьме проблемаосмес возьматыны, что проблемаос, кудъёсыз герӟаськемын удмурт калыкен, соос уг сюлмаськыто общественной огазеяськонъёсты гинэ, со кивалтӥсьёс но соос сярысь кылыны кулэ. Со дыре ик кивалтӥсьёс но валаны кулэ. Со Удмурт Кенеш кытысь ке ог малпа шуса, о ведь, ачиз. А со зэмзэ но огшоры адямиослэн, со калыклэн, кудӥз улэ гуртъёсын, ёросъёсын, со соосты сюлмаськытэ шуса. Туж тунсыко нимыз, шуом, «Удмурт-а мон». Отын ик юан пусэз но вань, отын ик куараез бадӟыматыны курись пусэз но вань. Нырысь ик вераськом, мон со бордысь ик кутски вераськонме, тросэз егитъёс уг малпасько со сярысь, удмуртъёс-а соос, ӧвӧл-а соос, о ведь, кинъёс соос, соос нырысь ик утчало, кытын, значит, дышетскон быдтон бӧрсьы, кытын улыны, кытысь уждун басьтыны, кытчы интыяськыны, кызьы та улонын аслэсьтыд сюрестэ лёгыны, мытыны. И туж ӧжытэз соос пӧлысь малпасько асьсэ национальной самоидентичностьсы сярысь, о ведь. И со дыре ик юаськон, вераськон пушкад кутске дыр: а кин но мон, а мон зэмос удмурт-а, о ведь, яке мон удмурт ӧвӧл-а, выжыосы кыӵе. Вот со сыӵе. Кыкетӥез малпан вал, куке та кылэз вераськод, на слух кызьы со ведь, пеле кызьы кылӥське. Удмурт-а мон, удмурт-а мон, о ведь, удмурт-а мон выллем кылӥське. Со диалектный ке но кыл, но вань сыӵе понятие, удмурт-а мон, удмуртомыны. И туж потэ вал та егитъёс, кудъёсыз татчы лыктозы, соос ведь туннэ нуналлы мерлыко движениосы нокытчы уг пырисько. Ми ведь тодӥськом, что со кыӵе ке но, соин ик кышкытлык кылдэ, кин меда лыктоз шуыса, о ведь, кыӵегес соос луозы. Но та форум бере соослэн та юанлы мед луысал дась валэктонзы, мон удмурт шуыса. И мынам мар ке но аслам калыке понна лэсьтэме потэ шуыса. Вот сыӵе малпанэз. Программаез кутскыкум мон кутски лыдпусъёс бордысен. Нимысьтыз тау карем потэ со понна Юлия Никитина Шахтиналы. Вот со юалляськон ортчытэм бере, тӥни таӵе тани лыдпусъёс потэмын, егитъёс асьсэды нырысь ик мон Россилэн но Удмуртилэн гражданинэз шуо. Со 72 процентэз. Собере гинэ мынэ, вот мон удмурт, мон бигер, мон ӟуч. Со мон удмурт, мон бигер, мон ӟуч, со ог 18 процентэз гинэ. И вот тани соин ик юан кылдэ. Тӥляд тӥни та тани лыдпусэз будэтэмды потэ дыр, шуса малпасько мон. Вот мон удмурт, мон бигер, мон ӟуч, вот мон, валаськоды-а, трос малпаськонъёс та пумысен, и татын, наверно, куд-огез соглаш кариськозы, куд-огез уз, но мон малпасько, что вот тӥни та кык идентичностез ӵош карыны кулэ. И со сярысь, конечно, вот шонер вераськоды, что милям ӝутэммы потэ, но со дыре ик со не в ущерб тому, что соос мед асьсэдыз, милям ӧвӧл сепаратизм сыӵе ведь, что только удмуртъёс отын мед луозы, и ми палэнтӥськиськом мукетъёслэсь. И вот, да, милям туж потэ, удмуртъёс тросгес мед луозы, малы ке шуоно, даже кунлыклы сӥзем ужрадъёсын лыдпусъёс ведь тоже возьмато, кӧня вал удмуртъёс, куке кунлык кылдытэмын вал, 59 пала процент, и али кӧня, 30 процент но ум луиське. А ведь отын политический процессъёс дальше кутскозы ини. Со сярысь но малпаськыны кулэ. Тани таӵе ещё юан кылдэ, югдур огъя дуннеын секыт, шуом, Турция но, Сирия но. И вот тӥни та тани Турция но Сириен герӟаськыса, шуом, со югдурез лыдэ басьтыса. Ум валаське, мар луоз асьмемын, вот ӵуказе улыса, шуом, и татын ик, ну, шуом, тани вераськиськомы удмуртлык сярысь, ну, бигеръёс верасько асьсэ кылзы сярысь, шуом, мукетъёсыз асьсэ кылзы сярысь. Со дырыз-а? Валай юандэс. Зэм но, али тросэз уло со Египет берез но вераме потэ ведь, потому что асьмеос палэнын ум улӥське, и со дыр возьматэ, туннэ, ну, адямиос туж сюлмасько, кыӵе луоз вообще дуннеын обстановка. Ваньмы курдаськом войналэсь, но со кутскемын ини, валаськомы ведь сое. Но со дыре ик, наверно, ог-огмылы, ог-ог, кызьы, уг яра люкиськыны сыӵе дыре, ӵош кариськыны кулэ. Но и улон азьланьтӥське, азинтӥське, асьмеос ум быгатӥське ведь просто пуксьыса и возьманы, ку пумыз вуоз. Зэмзэ но, тӥ кадь малпаськисьёс но, оло, луозы, лыктыса татын шуозы: мар ми асьмеос татын оломар сярысь малпаськиськом, куке вань дунне вылын валтӥсь ужпумъёс. Но, оло, котькудӥз мар ке всё равно лэсьтыны кулэ на та дунне вылын, чтобы ожмаськон медам лу. Удмуртиын гинэ ке но. А юан туж бадӟым, лэчыт, и со подсознательно котьку мынэ, куке даже транспортэ пуксиськоды ведь, кышкытлык, вот мон нылпиеным, особенно куке пуксиськод, со инстинкт кыӵе ке, адӟиськод мукет выжы калыкъёсты, и асме ачим дугдытӥсько ини, мар сярысь малпаськиськод шуса. А со вот озьы уже астэ ачид накручивать кариськод, малы ке шуоно, кышкытлык котькуд вамыш бордын, со, жаляса верано, вань. Но со сярысь гинэ малпаськыса визьтэммод. И форум доры берытскыса, тани, шуом, туж тунсыко адямиосты люкаськоды, дышетӥсьёсты, шуом, кин егитъёсын ужалоз. Соин ӵош кык нунал ӵоже гинэ форум мыноз. Со тырмыт-а и кыӵе йылпумъянъёс возьмаськоды тӥ? Действительно, тросэз шуо, туж ӧжыт дыр. Но малпасько, кутсконэз луиз ке, трос адями малпаськыны кутскиз ке, солы капчигес луоз ини. Кыкетӥ нуналаз со егитъёс пумиськылыны кулэ луозы министръёсын, кудъёсыз нуо со ӧръёсты, кудъёсызъя асьмеос люкиськом егитъёсты. И отын не просто лекция выллем со луыны кулэ, куке министр вера аслэсьтыз ужзэ, со обучающий выллем яке вот тодматскон выллем сыӵе. А туж потэ вал егитъёс дасяськыса, вот со адямиос, кин ужа егитъёсын, но ведь соослы сыӵе установка но сётэмын луоз. Соос мед дасялозы егитъёсты шара вераны, курдатэк вераны со проблемаосты, кудъёсыз вань. Но со дыре ик кыӵе ке но дэмланъёс сётыны. Мар туннэ кулэ, кыӵе юрттэт кулэ, бюджетын кыӵе коньдон кулэ со понна и малы со кулэ. Нош ещё валтӥсь ужпуммы, ужрадмы луиз ке, куке тӧроен пумиськыны быгатысалзы егитъёс, и котькуд ӧръя озьы ик тужгес лэчытсэ ӝутыны проблемаосты, со, может быть, егитъёслы но возьматысал, что асьме юанъёсмы соос, ну, шуом, приоритетын асьме элькунамы но. Вот сыӵе возьматэм потэ вал. Мон уг тодӥськы, может быть, со даже и утопия, но кутскыны кулэ, лэсьтыны кулэ, лэсьтытэксэ но уд вала. Ну, вот тӥ программамы кутсконаз верады, шунды вань, кудӥз ужа егитъёсын, ну, шуом, кӧня тон аресозь, 20 аресозь, шуом, 22 аресозь, 23 аресозь. Вань Удмурт Кенеш, кудъёсыз, ну, мон уг тодӥськы, оло нош со стереотип сыӵе ни, что отын Татьяна Витальевна сяна мукетъёсыз туж, ну, сыӵе арлыдо адямиос ни. Дано арлыдо адямиос. И вот шоразы, вот как раз вот тӥни со тӥни адямиос, кудъёссэ тӥ люканы туртӥськоды, соос отын но ӧвӧл, татын но ӧвӧл. Форумлэн, малпасько, эшшо одӥг сыӵе ужпумез, кин тодэ, оло нош та пумиськон бере вот Удмурт Кенеше-то тросгес егитъёс пырозы. А сыӵе ик ужпум пуктӥськом, ёросъёсын но туж потэ вал, егитъёс мед пыриськозы, юрттэт сётозы шуса ведь. Со, ну, арлыдо кызьы шуиськоды, хотя средний возрастмес учкыны ке, ужась адямиос ёросъёсын больше кивалто Кенешен но и пыриськыло но. Хотя трос пенсионеръёс но, соослэн мылкыдзы бадӟым, дырзы но тырмытгес луэ ведь, чем егит адямилэн, кудӥз, кызьы мон верай, сомында шуг-секытъёсын пумиське. Ипотеказэ тыроно, кредит тыроно, нылпизэ садике нуоно. Ачим сое ваньзэ валасько. Но со дыре ик, шонер верады, синйысьёс, герӟась синйысьёс, жаляса верано, трос ӧвӧл. Ну вот потэ вал, соос мед юнмалозы хотя бы со синйысьёс, кудъёсыз вань. И вераны кулэ, дыр, та форум ортчоз одӥг площадкаын «Шундылэн» семинареныз ӵош, отын соос люкало бадӟым классъёсын дышетскисьёсты, нош вот милям кӧня ке бадӟымгес ини, ведь арлыдоосгес луозы. И куспазы но оло кыӵе ке герӟетъёс луысалзы, куке соос бертыса, преемственность кудӥз нимаське, ведь озьы быгатысалзы ужзэс ӧръяны, радъяны. Но туж потэ вал зэмзэ но, егитъёс ас мылкыдзыя мед лыктысалзы та форуме. И не просто косэмъя, ведь, что кин ке соослы вераз. И мон шумпотӥсько, туннэ нуналлы лыкто ини заявкаос со адямиослэсь, кудзы даже, ну вот, ӧй но малпа, что вань сыӵе адямиосмы. Одӥг пияш Можга ёросысь али вот гожтӥз заявказэ. И мон шумпотӥсько, куке сыӵе активной егитъёсмы вань. И кудъёсыз, даже вот мынам, шуисько, татын люкаме потэ соосты, кин критиковать каре, кин, может быть, уг но пыриськы туж ик сыӵе ужрадъёсы, ведь, но солэн стереотипез сыӵе вань. Мед пыриськысалзы, ӵош ваньмы кариськыса, потому что цельмы-то, ужпуммы-то одӥг, а ваньмы удмурт калык понна ужаськом. Просто котькудмылэн аслаз представлениез, кызьы сое карыны. И соин ик ещё куспамы люкиським ке, а сыӵе кужымъёс туж трос, кудъёсыз люкыны туртто. Ещё куспамы люкиським ке, со ещё капчигес сюрес, кызьы калыкез быдтон калэ вуттыны. Мыным йӧтэ огазеяськоны, дыр вуиз ини, именно малпанъёсын не кыл вылын, что асьмеос ог-огмес валаськом, а ужъя шедьтыны точки соприкосновения, кызьы шуо. Удмурт Кенеш сярысь вераськыны кутским ини бере, мынам таӵе юан сётэме потэ. Удмурт Кенеш малпаське инлыксэ воштыны, шуизы мыным. Берло пумиськонады сыӵе вераськон потӥз. Со пока сыӵе проект, шуом, кудӥз бордын ужа, уставез воштонъя ужа нимысьтыз комиссия, интыетсэ воштон сярысь тоже вераськонъёс мыно, движение со луыны кулэ, али со мерлыко огазеяськон. Валамон ини, татын пӧртэм малпанъёс, мар сётэ одӥгез, мар сётэ мукетыз, кыӵе шуг-секытъёс вань. Но если аслэсьтым мылкыдме вераны ке, мон, конечно, мерлыко огазеяськон понна. Хоть и татын туж трос шуг-секытъёс кылдо, фиксированной членствоен, соин герӟаськем, собере юанъёсын, кин удмурт калыкез туннэ представлять каре, ведь, но шуг-секытъёслэсь курдад ке, соку можно вообще клуб гинэ кельтыны. Ну, али оло монэ янгыш но карозы Удмурт Кенешчиос, но мон просто аслэсьтым мылкыдме верасько. И всё-таки сомында ар ӵоже уже 25 ар вуоно арын тырмоз Удмурт Кенешлы, со общественной огазеяськон, мерлыко огазеяськон, одӥгез авторитетной пӧлысь луэ финн-угор дуннеын но ведь. И ыштыны вот со даже юридический статусмес, со, наверно, туж ик умой ужрад ӧвӧл. Удмурт Кенешлэн толсуре бадӟым ӧтчамез ортчоз. Отын йылпумъянъёсын ӵош кивалтӥсь но быръемын луоз. Кышкыт ӧвӧл-а, вот, ортчем аръёсы сямен ик, кивалтӥсьёсты быръёнэн сыӵе ик югдур кылдоз шуыса? Кенешлы ик пайдаез тросгес луысал, дыр, куке вуоно кивалтӥсь, кин мылкыд каре, шуом, яке кин мылкыд уг каре, куспазы вераськысалзы ке, и со дыре ик уже одӥг кыл шедьтысалзы ке кивалтӥсьёсын но, кудъёсыз туннэ ужало. Но со дыре ик вот сыӵе раздрай пыртыны огазеяськонэ берпуметӥ нуналэ, и ваньзы сыӵе секыт мылкыдын собере кошко, ум вал, потому что уг валало, кинэ поддержать карыны. Ну, кылемаз кызьы вал. Тазэ но гажаськом. Таиз анай кадь, таиз атай кадь, кызьы быръёд анай-атай пӧлысь. Секыт, мон ачим сыӵе югдуре сюри вал ведь тоже. Но со дыре ик котьку определиться карыны кулэ, кинэ. А вот куспазы адямиос вераськысалзы ке, ведь вераськыны коть кулэ. Тон кивалтод, мон, например, тынад воштӥсед луо. Яке кыӵе ке структуразэ выль малпаны. Вот татын просто валаны кулэ, кыӵе ужпум сылэ адямиос азьын. Яке астэ кызьы ке но возьматыны и кужымдэ возьматыны, что мон последний момент быгатӥ. Мон уг тодӥськы, кин али кандидатъёс потозы. Отын но трос кандидатъёс вал ведь. Шуом, не только кык, куинь, ньыль, вить кандидат вал кивалтыны. Но ведь тоже валаны кулэ, мае тон быгатод лэсьтыны, а то куддыръя просто озьы пото тоже, мылкыд вань шуыса. Вот. Мон пумит ӧвӧл. Но единственное, шуисько, что всё-таки, наверно, куспазы кыӵе ке но вераськон вань, луыны кулэ. Татьяна Витальевна, тӥ уд малпаське, вот, шуом, вот, президентлэн интыез сярысь. Вот калык сьӧрады мыноз ук, сомында дыр шоры ужаськоды. Мон уг малпаськиськы, малы ке шуоно, монэ кӧня серекъязы ини та пумысен но ведь, но мон всё-таки нырысь мынам нылкышно но анай луэме потэ. А туж уг тодӥськы, сыӵе, может быть, дыр вуэмын ӧвӧл ай, мынам пичигес ай нылпиосы. Мынам сокем трос дырме но кужымме уг быгатӥськы сётыны, шуом, ужлы, кӧня со кулэ вал дыр, со дыр. Но и кыкетӥез, мон малпасько, вань туж достойной кандидатураос, кудъёсыз быдэс элькун тодэ, кудъёсты гажало, кудъёсыз опытсы бадӟым пӧртэм удысъёсын но ведь. Сыӵе адямиосмы, шумпотыса верано, вань удмуртъёс пӧлын. Берло дыре, Маша, йырам малпанъёс кылдо, вот тани удмурт луон со уж. Да. Мон тӥледын соглаш быдэсак, вот если даже азьланьтыны со темаез, мерлыко огазеяськонлэсь палэнтӥськыса, удмурт анай гинэ но луыны со бадӟым уж, туннэ нуналлы, городын улыса, ну или даже ёросэ потӥськод ке, удмурт кылын вераськыны, куке площадкаын, например, нылпиос ваньзы ӟуч кылын верасько, удмурт книгаос утчаны, нылпиен мынӥськод, утчаса кытчы ке нимысьтыз магазинэ, куке татын ик вӧзад вань, отын ӧвӧл удмурт, например, о ведь. Шудонъёс ик, ваньзэ азбука мынэ одӥг, нош тон сое берыктӥськод мукет кылэ. Со туж бадӟым уж. Котькудмы анай луыса но, пинал луыса но, мынам нылъёсы куддыръя шуо, бадӟымезгес кудӥз, что мон акыльтӥ ини тынад со выремедлэсь шуыса, о ведь, вераськы удмурт кылын, куке косӥськод-а, сыӵе но луылэ, кырӟа удмурт кылын, дӥся удмурт дэрем. Со пыр но ортчыны кулэ пӧртэм стадиос. И соин ик со действительно бадӟым уж. Но со мыным шумпотон вайись уж. Кызьы мукетъёслы, уг тодӥськы. Но, малпасько, тани туж умой кылъёс, тани та кылъёсын ик йылпумъялом программамес. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау ӧтемды понна.